Mengalami sakit flu dan batuk tentu sangat menjengkelkan. Mengingat penyakit flu dan batuk ini dapat menular melalui udara dari penderita. Maka tak jarang penyakit ini dapat mengancam orang-orang di sekitar kita. Namun, Anda tidak perlu khawatir karena kita dapat melakukan hal-hal pencegahan dan perlindungan bagi orang-orang di sekitar kita. Berikut etika batuk dan bersin ketika kita sedang mengalaminya. Pertama, bila Anda batuk, jangan biarkan percikan batuk atau bersin Anda beredar di udara bebas. Tetapi, tutuplah dengan sapu tangan, tisu, ataupun lengan baju dalam Anda. Hal ini dapat mencegah tersebarnya virus di lingkungan Anda yang dapat menular ke orang lain. Kemudian, buanglah tisu yang Anda pakai ke tempat sampah, lalu cuci tangan Anda dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbahan dasar alkohol. Yang terakhir, gunakan masker untuk mencegah kontak dengan polusi udara di sekitar Anda, sehingga Anda cepat sembuh dari penyakit flu dan batuk, serta dapat mencegah penularan penyakit di lingkungan Anda. Dengan etika batuk, mari kita jaga kesehatan di lingkungan kita.